paketi. Ou te faatulou atu Samoa, leaga o lea ua ese foi lenei taeao liugalua o le ta mafutaga ma tulaga e pei ona manatu la outou auauna, ia, e mafai ona maua ai se avanoa tatou te feiloai. Ioe. O le aso 9 lenei o Ianuari 2022, ia, o le Aso Sa lenei i Aotearoa nei, ia, i tulaga foi e pei ona i ai le saofaiga i la outou auauna lenei o Papalii le Tamapaua ae le Polago, ia, e molimoli tai atu ai se lagona faatauvaa, ia, aua lau tapuaiga, ia, ma lau sila maimoa Samoa le atunuu e pele i lou fatu. Ioe. Ou te ioe ma ou talitonu, ia, ua mavae atu le tele o itula o le aso, ia, ua atofaina e faapena ona o tatou punonou faatasi ai ma o tatou ifo i luma o le Atua o Sapaota i Lona agalelei faifaipea i lo outou soifua, ia, aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii. Ioe. E ui lava ina tele malumalu i totonu o lenei atunuu Samoa e ma lau tapuaiga e le o faapena ona tatalaina tulaga e pei ona i ai faitotoa o malumalusa, o tulaga e ulufia ma ulufale ai le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu, ia, ae faafetai i fesootaiga faanenepo, ia, ua faapena ona faafofoga ma ou faalogologo ai, ia, i le feau paia a le Atua ua manavaina e ana auauna totofi i lenei aso i totonu o lenei atunuu, ia, ma so o se atunuu o lo o faapena ona tatou i ai pea ona o tulaga o puipuiga o le soifuaga o le ola nei. Ioe. Ioe Samoa, o le mafuaaga foi lea ua ou manatu ai i lenei taeao liugalua o le aso Sapati o le Atua, a e ao ona molimolitai atu se motugaafa ma se lagona faatauvaa o Papalii le Tamapaua ae le polago i lau tapuaiga. Ioe. Ia, o totonu o Aotearoa nei, totonu o Ausetalia, aemaise foi o le tatou atunuu ma atumotu o le tatou Vasa Pasefika, ia ma nisi foi atunuu o le kelope o lo o faapea ona matou laina tutusa ma aso faatasi. Ia, tau ia ina ou faapea atu, malo le tauatai, malo le folau, faafetai ua outou ulufia ma ulufale i la outou tapuaiga ma la outou faafofoga taputapuai, ia, i le finagalo paia o le tatou Tama o i le lagi. Ioe. E i ai foi le ioega ma le talitonuga, ia, ou te le o iloa i le atunuu tele o Meleke i le taimi lenei, po ua afiafi, po ua vaveao, po o le a lava le taimi o lo o faapena ona i ai foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i Amerika ma ona territory ma ona state, a tau ia ina ou faapea atu, ia, afifio mai ma tala mai ao i le tatou polokalame faifaipea a Papalii i le Tamapaua ae le Polako. Ioe. Samoa e le atunuu pele ua e silasila ane i tulaga e pei ona manatu ai ia le Tamapaua ae le Polago ma le auaunaga ma le autū o lana lauga i le aso 9 lenei o Ianuari 2022 Samoa. A. Ona e i ai le talitonuga o Papalii i lau tapuaiga. Ioe. O le aso a taeao i totonu o lo tatou atunuu i Samoa i le aso 10 o le masina lenei, o le a toe amatalia ai galuega fai. E le gata i le ta faigamalo, a o kamupani, ioe, o galuega tumaoti ma so o se galuega i totonu o lo tatou atunuu, aemaise foi le paia ma le mamalu o Samoa, ioe, totonu o nuu ma afioaga, ia, aua le alafai tulaga o galuega fai mo le atinaeina o aiga ma nuu ma afioaga aemaise o itumalo, ae a le ta Malo. Ioe. Ua ou manatu ai i le autu o le lauga faatamapaua pei ona e silasila ane ma e tagai ane Samoa e ma lau tapuaiga i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. A ua faigata ia Papalii ona tuu se avanoa ae le i tuualaga la outou auauna e momoli so tatou lagona. Ioe. Momoli so tatou manatu. Tulaga lava e pei ona i ai faamaumauga, ia aemaise foi o sailiiliga, ia ma le matau atu Samoa i tulaga o le avatū ma le aumaī o upu fai o le ta atunuu. A o le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai Samoa, ua le malu Samoa. Ia, o le upu tautino lea. O le mafuaaga foi lea ua autū i ai ia manatu ma lagona o le tamapaua ae le polago i lenei itulā faaiuiu o le Aso Paia o le Atua i totonu o Aotearoa nei. O Samoa o le motu o le Vasa Pasefika Samoa e o le Parataiso. Peitai ane, i le ioega ma le talitonuga o Papalii i la outou auauna ua avea lo ta atunuu, lo ta motu e pele i outou finagalo aemaise foi o le loto faatauvaa o Papalii lenei e talanoa atu, a ua ogatotonu i ai ia le tulaga e pei ona i ai fualaau faasaina Samoa. Ia, o le upu tautino lea a le ta polokalame i lau faafogafoga tapuai i lou atunuu pele. Ia, e lagona i ai le faanoanoa i tulaga e pei ona maua, ia, aemaise foi o sailiiliga. O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago i lau faafogafoga tapuai, ua le o toe malu le soifua o lo ta atunuu ona o fualaau faasaina. Ia. Ou te faamalulu atu, o le a tui lau maka e fai si asaasa o le la i tulaga ua ou manatu ai seia ou sau lava i fafo mai o lou fale Samoa e se i e silasila mai i au togalaau i le tulaga e molitai mai ai ia le ea o le savili e fesoasoani mai o natura o mea ua faia e le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ioe. Ua le gata i le matagofie o lenei aso i totonu o Niu Sila nei ma lau faafogafoga tapuai, ae ua ou manatu Samoa e, i lenei vaitau o sailiiliga o le soifuaga ma lo tatou ola o lo o i ai, a, afai o lo o i ai pea i tatou i tulaga le mautonu o le faamai, e ioe ma talitonu Papalii i la outou auauna Samoa ma lau tapuaiga. O le ea e puaina mai i laau i tafatafa o outou maota ma outou laa. Ea, o le tasi lea vaega taua o le galuega mamana a le Atua i lou soifua ma lo tatou ola. Ina ua uma ona faia mea uma o le lalolagi lenei e le toe tau faamatalaina e Papalii. Ia, ona a lea? Ona faia la lea o oe ma au i le faatusi paia o lo tatou Atua. Ia, e te pule, e te saoloto, e te manavaina. Ioe, le okesene mai i fuga o laau ma lau o laau o le faatoaga o Etena. Ioe, i tulaga e pei ona i ai lau tapuaiga Samoa e i so o se mea. Ua lava ne i galo ia i tatou le taua o le foafoaga, ioe, na faia e le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ua ou manatu ai Samoa e afai e saviligia i le ii o le matagi tulaga i lau faafogafoga tapuai ae ou te ioe, ma ou tatalo lemu ifo i le agaga folau o le Atua ina ia ulutino oo atu i lou finagalo ma lou loto. Ioe, se manatu e pei ona autu i ai ia le lauga faatamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa i lenei taeao liugalua. Ioe, e lua ni vaega tetele Samoa e ua ou manatu ou te logologoina ai lau tapuaiga i le aso iva lenei. Ioe, o tulaga e pei ona i ai ia Tulafono ua faatulafonoina ai pili e tolu sa tapisa ai lo tatou atunuu. Ioe. I lena tausaga i le Paeaiga 16 a o tulai mai Tuilaepa e avea ma Palemia o le ta atunuu, aemaise foi le faigamalo sa tumalosi i le 40 tausaga le Harold BP latou te kapeteniina ia le sa o Samoa mai le tele o tausaga. Ioe. O Tulafono nei e tolu Samoa o le a se i toe oo i ai se lagona o Papalii i le tamapaua ae le polaga, aemaise o le auga o le faamoemoe. Ioe. I sailiiliga ma tulaga e pei ona molimauina, ua le gata i le Ofisa o Leoleo, ae o le atunuu atoa. A pei lava ona ou tau atu Samoa e, ua leai se malu o lou soifua ma lou ola i tulaga o fualaau faasaina i totonu o lo ta atunuu. Ioe. Afai ou te tuumanatu Samoa i tulaga i Amerika i Sasae ma Sasae i tulaga e pei ona i ai ona tuaoi, e matautia talaaga. Ioe. O fualaau faasaina ma i latou o lo o lotolotoi i le faatinoina o lea soligatulafono ogaoga i ia atunuu seia oo mai lava i totonu o Niu Sila nei, ma e le o se upu e tau ane ai. Ioe. Ausetalia, motu tuaoi o le ta atunuu Samoa, a se ua le solomuli ia le lalolagi o tagata. Ua faananau i ai i tulaga e pei ona latou faatinoina ai ia le soligatulafono ma lo latou faaaogaina o fualaau faasaina. O le upu tautino a Papalii Samoa i lau faafogafoga tau tapuai i lenei taeao liugalua, ioe, e ula lau sikaleti. Tapaa lava e pei ona aumai e le soifua maloloina ua tatau ona tuu, ia aua lava ia le soifua maloloina o lo outou soifua ma lou ola faatauvaa. Ae ona o au o se tagata ou te inaina i tulaga ia i latou o ni faauo, o e sa tuulalata i lou tagata, ua matou mafuta faatasi ma o latou taumafai ina ia mimilo atu lou olaga faatauvaa i tulaga e pei ona latou fiafia ai, i ia foi vailaau oona. E le gata Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i le laulaau, ia, e pei ona amatamea i totonu o le ta atunuu ma le anoano o le atumotu o le Pasefika ma atunuu tetele o le lalolagi le maluaga. Ioe. Ua uma ituaiga faiga a tagata sa ou mafuta i ai. I lou tagata faatauvaa ou te le fiafia i ai. Ma o le upu tautino lea a Papalii lea e talanoa. Ioe. Ua alualu ua uma atu ia tulaga ua oo lava ina outou silasila mo tatou vaaia ia nisi tulaga e pei ona faaaogaina ai e tagata ia le aisa, le pauta, oka oka. Ioe. O le fesili lava a Papalii i lau faafogafoga tapuai Samoa e, o le finagalo lea o le Atua mo oe ma. Ioe. O le a gata i i lau faamatalaga o le a toe oo i ai i le taimi mulimuli Samoa i le ta polokalame. O le a se i ou aumaia tulaga e pei ona i ai ia pili e tolu sa tapisa ai lo ta atunuu Samoa. I le Paeaiga 16 ma le faaiuiuina o fonotaga a le Maota Fono o Samoa a o tulai mai Tuilaepa ma le Harold Pipi. Ioe. O le upu tautino o le ta polokalame Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, ua toe tautino Tuilaepa i tulaga i la outou faafofoga ma le tatou tapuaiga Samoa e ina ua tulai mai ia le susuga ia Sua Elena e avea ma Loia Sili o le ta faigamalo le tumau i le taimi lenei. A o lea ua aliae i luga tulaga e pei ona eseese ai ia le Tulafono sa faapena ona pasia i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Le Maota e vetei ai upu o le atunuu. Ioe, i le avatū ma le aumai o le tofa i le faautautaga Samoa ai. O tatou sui sa o tatou tofi, o i le Maota. Ioe, o i le Maota e ave i ai se malelega, ave i ai le faatofalaiga. Ioe. Ae ua ane? Ua manino tulaga e pei ona aumai i la outou faafogafoga tapuai ma le tatou matamata atu Samoa ai, le eseesega o tulaga e pei ona talanoaina i totonu o le Maota Fono o Samoa, ese tulaga e pei ona tuuina atu ma sainia e le ao o lo ta Malo. Ioe. Ua tele i ai faamatalaga Samoa. Ua luga lalo tulaga e pei ona manino i ai ia le mataupu ma ua leai ai se nofo lelei. Ioe. Ua avea foi ia nei pili e tolu ma Tulafono e pei ona tatope talau e le Faigamalo a le Harold PP ma lo latou taitai ia Tuilaepa i le Paeaiga 16 Samoa. A ua vai le fogatia, ioe, i le nofo lelei o aiga, i le va nonofo ai o suli ma feoi o so o se aiga. E le faigofie, e le faigofie le tulaga e pei ona. Ae o le fesili a Papalii i lau tapuaiga Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao i Ligoa, aisea Tuilaepa ua ia toe ioeina ai ma tautinoina ai tulaga i le eseesega o faaupuga o ia Tulafono e pei ona tuuina atu ma sainia e le Ao Mamalu o le Malo o le taeao. Aisea? Aisea le taimi lenei? E te ioe ma e talitonu Samoa e ana seanoa e oo mai i le taimi lenei o tulai mai Harold PP ma lo latou taitai, o e faafofoga ma ou faalogologo i le anoanoai o mea ua tulai mai Samoa. O le upu lena, ma o le faafesili lena. Aisea le taimi lenei? Taua e Tuilaepa i lena vaiaso sa Samoa i na tea atu nei i le latou polokalame faifaipea ma le au tusitala a le atunuu. A, sa le tatau i le Tamaitai Palemia ma le faigamalo ua tulai mai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ona latou vavevave. Ioe. E ao ona milomilo i totonu tulaga o le Tulafono. Leaga e a? O le niu fā e aleale tulaga e pei ona i ai ia le mataupu. Ioe. E ao ona soalaupule i totonu i le va nonofo ai o le Kapeneta, aemaise foi o lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene mamalu o Samoa. Aisea? Afai Samoa e tou te maua le uiga o le mataupu e pei ona taumafai Papalii e tuuina atu i lau faafogafoga tapuai, pei lava ona ou fai atu, o le faafesili tele lena. Aisea Tuilaepa i le taimi lenei? Ua e tau lagona se mea? Sa faaataata lafoga ia tulaga e pei ona tuualaga ai ia lana afioga i le Taitai o le Ekalesia Katoliko ma tuumumusu ia Tuilaepa o ia o le mamoe o lana auaunaga. Aisea le taimi lenei? Aisea ua manino ai i la outou faafofoga ma la outou tapuaiga ma lau faalogologo Samoa e? Ua ioe Tuilaepa i tulaga e le fetaui ma ua i ai ia lagona e pei ona i ai Tulafono, pei ona tatou tapisa ai Samoa e ma lau tapuaiga. Mai lava lena tausaga. Ioe. O le fesili tele lena a Papalii i le tamapaua ae le polago. I tulaga e pei ona avatu ai aumai tulaga o pili e tolu. Leaga o le upu tautino Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, ou te le i solomuli. Ou te le i nofoai. Ioe. Ou te le i alo foi i se ataata o se laau i le tulaga e pei ona tapisa mai ai i le amataga pili e tolu se i faagasolo atu lava i nuu ma afioaga o itumalo o le tatou Samoa e seia toe tofu mai totonu o le Maota Fono o Samoa, pasia loa. Ioe. O le upu tautino o le tamapaua ae le polago Samoa e, pe afai e te toe foi e te silasila mai maimoa i le anoanoai o tatou mafutaga, a ua eli e le Harold PP ma lo latou taitai le lua o Samoa. Ioe. Ae o le a le mea na tupu Samoa e ma lau faafogafoga tapuai? Na tali le Atua o Sapaota. Ioe. Na matuai manino le tali a le lagi i outou mafatiaga ma o tatou lagona femoumouai, lagona le mautonu i tulaga e pei ona i ai pili e tolu. Tautia. Ioe. Na manino. Le a le tali a le Atua? Na fuli e le Atua le maa sa faapena ona taula i ai outou finagalo ma o tatou lagona. Ae se i faataga'i oe Samoa ma o tatou matamata i iu o le maa, i lagona e pei ona taumafai i ai Tuilaepa ma le Vaega. O le upu tautino o Papalii i lau faafogafoga tapuai, faafetai Tuilaepa. Ioe. Faafetai Tuilaepa ua e le faamavae ma e tuua lou faanaunautaiga ia e i ai pea i totonu o upufai o le atunuu i le taimi lenei. Faafetai. Ioe. Mafua i se a ona faafetai Papalii i lau tapuaiga Samoa? A. Ioe. O le upu tautino e leai se mea e lilo. Ioe. Ae faafetai o lea ua e toe tautino tulaga o le sese o le faaupuina ma le tusitusia, ioe, o Tulafono e pei ona talanoa i ai Papalii le Tamapaua ae le Polaga, aemaise lau faafogafoga tapuai Samoa. Faafetai. Ioe. Mai nisi vaega o le lauga a le Senituli a le Taitai o le Ekalesia Katolika, o le fili o le tama o le maua. Ioe. Ma e masalo ua i ai lava i latou o le a maua. Ma ua outou sauni i Samoa. Pei lava ona ou taua i le Aso Tofi na se i mavae atu nei i le tatou mafutaga. Uluai mafutaga o le tatou feiloaiga a Papalii ma lana polokalame faatamapaua ae le polago ma lau maimoaga ma lau tapuaiga Samoa. O le tausaga o galuega mo le faigamalo ua e totofi, le faatuatua i le Atua Samoa. Ae o se tausaga o faamanuiaga. O faamanuiaga e faapena ona nofo fale ai Satuiamaa i lau tapuaiga Samoa i outou finagalo ma le loto faatauvaa o Papalii, o le a manino ai le mata o le vai i tulaga e pei ona tuualaga ai lou faatauvaa aemaise foi le anoano o le galuega fai faatusitala a tamalii ma tausala o le Ia, o le upu tautino lena. Samoa o le a oo mai se faamatalaga a Papalii i tulaga e pei ona i ai ia le autu o le lauga faatamapaua i lau tapuaiga ma lau maimoaga i le ta mafutaga i lenei aso. Ioe. Aisea ua ou taua ai o Samoa ua avea ma nofoaga tutotonu o fualaau faasaina ma le soliga o le Tulafono ogaoga e pei ona i ai ia le lalolagi atoa ia i latou o lo o latou faatinoina ia ia tulaga e aafia ai le soifua folau o so o se tagata o so o se atunuu, ia, ae a Samoa le atunuu ma le motu ua avea o le parataiso, o le penina o le Vasa Pasefika. Ioe. Aisea? Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, na tautino Tuilaepa le sa avea ma Palemia o le tatou atunuu i le latalata i le 23 tausaga. Na ia tautino i le tulaga na logo atu ai na ia e le Ofisa o Leoleo i tulaga e pei ona faatinoina ai e le tele o tagata i totonu o le tatou atunuu ia le pauta faasaina, ia po o le aisa e pei ona faaigoa ai e i latou e malamalama i lea tulaga. Ioe. O le faanoanoaga o le ta polokalame Samoa e, aisea na le tagofia ai e Tuilaepa mai le tausaga e 2000 seia oo mai lava i le tausaga na se i mavae atu nei, ma se i oo i ai sona finagalo i tulaga e pei ona tuumumusu mai i ai ia le Matagaluega o Leoleo o le ta atunuu, se i o latou tagofia ia lea mataupu. Ae aisea i le taimi lenei ua ia faailoa ai i lau tapuaiga ma lau maimoaga Samoa e i lona finagalo tusa, a, e le fou. Ia, e le fou le mataupu i totonu o le tatou. Aisea le taimi nei? Aisea ua ou talanoa ai Samoa e leaga e le faigofie i lou tagata. Ia, o le upu tautino ua manino le anoanoai o tama fanau o le ta atunuu Samoa e ia i latou e maualalo le aoaoina, ia i latou e maualalo le tamaoaiga. Ioe. Ia i latou sa faapena ona latou saili le aumea matogi i tulaga e pei ona i ai le atiaeina o latou aiga. A, kokofu uma lava. Amata mai lava, ioe, i Tafaigata, lea ua i Tanumalala i le taimi lenei. Na uunai uma i ai e taitai o le ta atunuu, aemaise le Matagaluega o Leoleo i o latou ulu ia tulaga e pei ona tatou talanoa ai ma avea o se mataupu e aua ne i o tatou nofonofo ai Samoa i le matautia o tulaga e pei ona i ai le fualaau faasaina i totonu o le ta atunuu. Ioe. Samoa, na tautino e le o lo o avea ma sui komesina o leoleo i le taimi lenei i lana polokalame faatalatalanoa ma nisi o le au tusitala i lena vaiaso na se i mavae atu nei le tulaga e le o nofoai le Matagaluega o Leoleo. O le a le mea ua tupu Samoa i la outou faafofoga ma le tatou tapuaiga? Ua le maua mai i nuu i tua atu, ae ua lotolotoi i le tele o afioaga ma nuu tulata i totonu o le taulaga o Samoa. I latou o lo o latou faatinoina ia lea soligatulafono ogaoga Samoa, aemaise o fualaau faasaina, aemaise o le maua ai o auupega e le faatagaina ma e faasaina i totonu o lo ta atunuu. O se popolega lena o Papalii le Tamapaua ae le polago ma le ta polokalame ma lau tapuaiga. Ioe. Talofa ia Samoa ma lona matagofie Talofa ia Samoa pe afai o le gagana lea sa gagana i ai i latou e latou te fia autovaa. Malaga atu se i maimoa le la lelei o le Vasa Pasefika mo latou faapea ifo, mo latou tala'i atu i nuu mamao i nisi e latou te lē iloaina ia le punapuna o le Vasa Pasefika Samoa. A o Samoa o le penina o le Vasa Pasefika. O Samoa o le parataiso o le Vasa Pasefika. Ae ua a nei? Ua lotolotoi i ai tulaga o le fualaau faasaina. O ai e fesiligia Samoa i le tulaga e pei ona ou taumafai e tuuina atu i lau faafogafoga tapuai i lenei itula liugalua o le ta mafutaga? E fesiligia taitai o le ta atunuu. E ao ona tatou fesiligia i latou o e sa taimua ma latou kapeteniina le sa o Samoa. Ioe, e le gata i ona upufai, a o tulaga e pei ona i ai Samoa i lau faafogafoga tapuai i so o se Matagaluega i totonu o le ta atunuu, e oo lava ia i latou o lo o latou faatinoina galuega tetele i pisinisi ma kamupani. Ioe. Afai Samoa e ua tautino e le o lo o avea ma sui komesina o le faiga palota a o leoleo o le ta atunuu, lona talitonuga e auala mai fafo, o le a se puipuiga i tulaga e pei ona i ai le ta malae vaalele? O le a se puipuiga i totonu o le uafo o Samoa ma le tele o vaa fagota sa tapisa ai lo tatou atunuu i le agai atu o Saina i totonu o lo ta atunuu i Samoa? A o le upu tautino lea. Afai e ioe le o lo o avea ma sui komesina o faiga pa a o leoleo i le taimi lenei Samoa e ma lau tapuaiga e i ai lona ioega ma lona talitonuga o mea e agai mai fafo, a se ou te ofo. Ou te ofo. Ou te ofo Samoa e pe afai o le tulaga lea o le sao mai i lou gataifale, sao mai luga o le ea i le feoaiga o vaalele. O ai e tu mai tua o nei tulaga e pei ona i ai ia le mataupu ogaoga aemaise o fualaau faasaina Samoa ma lau tapuaiga? O ai sa tu mai tua o nei? Ua tautino Tuilaepa. Ina ua faapena ona i ai le osofaiga a leoleo a o lumanai ai ia le faamanatuina o le soifua mai o le pepe fou o le Kerisimasi, ma maua ai i latou o e e maualuluga o latou tulaga, aemaise lava o le Matagaluega ma le Ofisa o Faiga Palota Samoa. A lea ua tautino Tuilaepa i le taimi e na te lagolagoina le faiga o se suesuega. Ioe, e lagolagoina e Tuilaepa le faiga o se suesuega. Ua manino foi le finagalo o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai i tulaga e pei ona aumai ai sona lagona, ona ua maua ma e le toe alo foi se tatou faamatalaga o se atalii e patino ia te ia, lea ua lokaina i le taimi lenei ona o fualaau faasaina. O le a le tuumumusu a Lana Afioga i le Fofoga o le Fono, le Fofoga Fetalai o le Maota o Samoa i le Paeaiga 17? Le Matagaluega o Leoleo, lau Afioga i le Minisita o Leoleo, agai le suesuega i tua mai le taimi lenei i le 5 tausaga i tua. O le upu tautino a Papalii i le Tamapaua ae le polago i lau faafogafoga Samoa, o lo o ua i ai mea ua manino i ai ia Lana Afioga i le Fofoga o le Maota Fono o Samoa ma i latou o lo o taulamua ma aafia i tulaga o le faatauina o le pauta o le aisa i totonu o le ta atunuu Samoa. Ioe. Ma e le tatau ona nofoai le Matagaluega o Leoleo. Ae ua manino foi i le finagalo o le o lo o avea ma sui komesina o leoleo i le taimi lenei ma lana talatalanoa Samoa e i le faafofoga ma le faalogologo o Papalii i le tamapaua ae le polago, e i ai nisi o leoleo o lo o i totonu o le Matagaluega o Leoleo o lo o lotolotoi ai i tulaga e pei ona latou logoina ai ia taimi e faapena ona agai atu ai le Matagaluega i a latou osofaiga. Se i silasila Samoa i le matautia o tulaga e pei ona ou taua le matautia o se vaaiga faanoanoa ua i ai lo ta atunuu. Ioe. E matautia e le faigofie. Mafuaaga lea Samoa i lou atunuu pele ua ou manatu ai ou te le nofoai. E ao ona ou lologo oe. Mafua i se a? Aua foi e tatau ona faaalia sou finagalo. Tatala mai le tofa, le moe ma le faautautaga Samoa e se i o tatou iā faatasi, se i o tatou momoli faatasi so tatou lagona. Pe afai o popole ia te oe ma le maunofo Papalii le Tamapaua ae le polago i le ogaoga o tulaga e pei ona i ai le fualaau faasaina i totonu o le ta atunuu. Ioe. Pei lava ona ou taua Samoa i le tele o tatou polokalame i lau faafogafoga tapuai le tuumumusu a Pulotu ia Papalii le Tamapaua ae le polago i tulaga nei. Ioe. Ma o le upu tautino o lo o tu mumusu pea Pulotu. Ioe. O le upu tautino lena. Ma o le mafuaaga lea ua ou manatu ai Samoa e, i lenei tauliugalua ma le ta mafutaga, se i ave so tatou lagona. Mafua i se a? Leaga foi o taeao le aso 10 o le masina o Ianuari 2022, e amataina ai galuega fai a le ta faigamalo ua totofi ma filifilia e Samoa ae faamanuia i ai le Atua o Sapaota. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ia o latou lava tapena, tatou tuumumusu i ai. Ioe. I tulaga e pei ona aumai ai le latou mau, tatou te taumulimuli i ai. E leai se isi i luga atu pe i lalo ifo o le Tulafono. Ioe. Aisea o le a le amatamea ai galuega fai a lo ta atunuu Samoa e i le vaiaso sa o lo o muamua nei? Ae se i silasila atu ma maimoa atu Samoa ma ou matamata, ua kaloka uma mai i latou pe afai ua i ai le lisi o taitai o le ta atunuu. Ioe, o e sa tutū mai i Matagiolo mo tatou tofia, ma le lilo i outou finagalo mo tatou lagona, a e fai si niu aliali o tulaga e pei ona i ai le lua o sa latou eliga. Atonu o le mafuaaga lea ua ala ai ona aumai le finagalo o le taitai o le HRPP i lau faafogafoga tapuai aemaise o lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu ma le faigamalo, a e maaleale mataupu. Sa le tatau. Se faafofoga Samoa, sa le tatau. Ua fia mea ua fai e Tuilaepa ma ugaʻi i lalo o le kapeta Samoa? Ua fia? Ua fai si tele. E matautia ma ogaoga mea na ona maua lava. Ia lea lava e saoloto le lalolagi o tagata solitulafono sa o latou faatinoina ai. Na oo ai ina ua maimau le soifua ma le ola o tatou tagata. E le feoai saoloto. O lea le, le manaoga o Tuilaepa. Afai e maaleale se mataupu, ona aumai lea e lotea faalotoifale i le avatū ma le aumai. E le o le Samoa lena mai le amataga Samoa. Ioe. O le mafuaaga foi lea na ala ai ona i ai ia Tulafono fai i totonu o nuu ma afioaga, aua le puipuiga ma le saogalemu o ona tagata, seia oo mai lava i Tulafono faale-Malo mai le amataga seia oo mai i le taimi lenei. Toe le tatau la ona tatou toe milimilia ia tulaga e pei ona i ai ia lagona o lenei vaitau. Ia avea le 2022 Samoa e ma lau tapuaiga o se tausaga e matuai manino ai le mata o le vai ma tafe lelei ai ia le vai mai ona punavai i lau tapuaiga ma le tatou maimoaga. Ioe. Leaga o le mea ua tatau ona faatino. Ua tatau ona taunuu. Ioe. O le a faauma le polokalame a le Tanapoua ae le polago i lau faafogafoga tapuai i le tatou tuumumusu. I lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua, aemaise lou auvaa i le Aiga Kapeneta a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le sa o le FAST. Ioe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Sui Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa. Lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Matagaluega ma le Ofisa o Faamasinoga i alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Ua ta le taimi, ua manaomia e Samoa potopoto ia tulaga e pei ona salalau ai le ea ma ua talagafa i tulaga e fa o le atunuu i le faafofogaaga, le anoanoai o Tulafono ma le ausoli Tulafono o lo o i totonu o lo ta Malo ma lo ta atunuu, ma e ao ona outou tulai mai ina ia faapea ona tafi esea, faamamaina ia tulaga e pei ona i ai le ogaoga o lenei soligatulafono, ae aua le malosi o lenei malaia Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga ua faapena ona lotoloto ai i le soifua ma le ola o Samoa i le motu e taua o le Parataiso o le Vasa Pasefika. O ai? O Samoa. Mo le Maota o Viiga, sa ou taua la outou polokalame i lau uluai polokalame o le tausaga lenei i le Aso Tofi na se i mavae atu nei. Le Samoa toe faaolaola o lau toe tuumumusu ia te outou i le taimi lenei. Afai ua outou faafofoga ma outou faalogologo i le lagona o Papalii i le Tamapoua ae le polago i upu tautino mai le fofoga o Tuilaepa e pei ona ou taua i lau polokalame i le aso lenei, o le tuumumusu faaleuso, tuu, lea foi o le a ou toe fai atu, tuu. Ou te le fia talatala i outou lagona. Ou te le fia taua ni outou, ni outou uiga ma ni outou ala sa o tatou ui mai ai ma outou ui mai ai. Ae o le tuumumusu faatamā ia te outou si au fanau, a, afai tou te le talafeagai, afai tou te silafiaina o le galuega o lo outou faia e le o la outou lea, tuu. Ae afai tou te silafiaina o le finagalo o le Atua i outou lagona ma o tatou loto, ia aoga lo tatou tuualaga ma lo tatou tuumumusu, ona fai lea. Ioe. Ae ia fai i tulaga e ao ona manogi i le faafogafoga tapuai a Samoa potopoto. Tau lava ina ou faapea atu ia te outou soe matua fafine, tuu, ua ou maitauina ua oo lava ina aasa outou lagona ma outou finagalo i tulaga o le avatū ma aumai. A o alofaaga na o Papalii e le tuua. Ea, ou te talanoa ai faatoeaina a o faafogafoga tapuai Samoa e le atunuu e pele i lou fatu. O le tuumumusu lena. Ea, omai tatou fai le galuega tatou te tuualaga i le mea e ao ona maua i ai le filemu ma le saogalemu ma ave le upu moni i le faafogafoga tapuai a Samoa. Ia Samoa lou atunuu pele, ia, afai foi ua i ai se pati ua sala se upu ua taulauulu i lau faafogafoga tapuai i lenei itula o le Aso Paia o le Atua ma le ta polokalame, ou te asuasu atu vaimalu i puega i lau faafogafoga tapuai oe Samoa le atunuu e pele i Ioe. Foi mai ia Papalii se upu ua le tautamalii. Ae o le agaga ma le manatu o la outou auauna, ia i ai se aoga o le tuumumusu. Ia i ai se feau e faapena ona molimolitai mai i le agaga o le Atua i lou faatauvaa. Ou te logologoina ai lau tapuaiga mamana Samoa lou atunuu pele. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe Samoa mai lava i mauga tetele seia oo i se upito itiiti o le autinifu. Ioe. Ia faamanuia le Atua o Sapaota i ana auauna totofi i so o se fatafaitaulaga i le aiga Sa Levi. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua e le gata i le tino, ia ae silisili i le agaga ina ia faapena ona saga utupupuina ai outou fofoga, aua lava le Atua ma Lona finagalo o lo o faapena ona folafolaina ina ia liua ai ia le tagata leaga i se tagata fou. Alofa tele mo oe Samoa, ae o le ta polokalame lena i lenei taeao liugalua o la outou auauna lenei. O Papalii, Fioivaa Taula mo le lua, ma lana polokalame e faifaipea Tampoua ae le polago. Ae ta te feiloai Samoa i lena vaiaso fou i le agalelei ma le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga Samoa. Well, o le a sau vaai?